Tabi. Eres un bálsamo para mis ojos. ¿Qué le ha pasado al tuyo? Lo sacrifiqué a cambio de algo mejor. ¿Está cerca el lobo? Sí, pero ha crecido. Traté de aliviar su soledad, pero lo consume una tristeza que no logro comprender. Lamentable, pero necesario. Siempre supe que este lobo nos acarrearía disgustos. Era una criatura cariñosa. Pero nuestra desconfianza y crueldad han arrebatado a ese pobre lobo la dulzura y la vida. ¿No sería más compasivo matarlo, pues? El tiempo de la clemencia ya pasó. El poder de este lobo es ahora un digno rival de nuestras fuerzas combinadas. Temo que la energía que lo posee lo haya convertido en inmortal. Habrá que buscarle un nuevo sino. Esta soga es irrompible. Debes convencerlo de que se la ponga. Hará las veces de correa y su magia señalará si está a buen recaudo. Un seguro para aquellos Esir que lo temen. Una almenara, nada más. El pobre Fenrir no sufrirá más daños. Fenrir, sí. ¿Conoces el nombre de la criatura? ¿Te lo dijo Loki? En efecto, un bonito nombre. Sí, el que mora en las ciénagas y muy adecuado para su destino. Fenrir, tengo noticias. Déjame. Sabes que te admiro, pero el miedo atenaza a Asgard. Los Esir temen tu gran tamaño y tu fuerza. ¿Y por qué? ¿Por qué deberían temerme, viejo amigo? Abby trae un collar forjado por enanos. Con él te tendríamos localizado en todo momento. Póntelo y podrás vivir en Asgard sin recelo. Algo me huele mal. ¡Póntelo! O regresa a Jotunheim. Tú decides. Hijo de Loki, ¿cuándo te he faltado al respeto? Tú y yo somos uno. Igual que yo de mi monarca. Fíate tú de mí. Abre la boca. Tal es mi buena fe, que mi mano es tuya si te miento. Es justo. Rápido, Abby. ¿Abby? ¡Falaz! ¡Suéltalo! ¡Abby! ¡Estás atado, Fenrir! ¡Estás muerto! ¡Traidor! Los hermanos se enfrentarán. Se matarán entre ellos. Hablas con acertijos. La sangre teñirá la casa de los dioses. Thank you.
era de las tormentas. Una era de lobos. ¿Dónde has escuchado esa profecía? Golpe de gracia. Mi juramento sigue intacto. Alguien de menor altura habría cedido al odio. Si hubiese encontrado otra solución. No había otra, Abby. Es cosa del destino. Quizá, pero tu sacrificio por mí ha sido grande. No fue por ti. No creas que el respeto te granjeará, amigos. A la lid de la inmundicia. Voy a matarte. A todos. Probaré la carne de Æsir. Te concedo el golpe final, hijo de Loki. Pero disfrutaré eones de libertad hasta entonces. Ven, amigo. Las manos de Freya te sanarán. ¿Venís a contarme mis miedos? No a contar, sino a mostrar visiones de lo que tiene que venir. No hay vivo ni muerto que iguale a Abby en arrogancia. Qué ingenuo es creer que tu destino es tuyo. Aunque te rebeles, aunque te esfuerces, las hebras del destino nunca te dejarán libre. Pero en este patrón, un solo hilo se nos subleva, aferrándose afanoso al tapiz. Æsir, Vanir, caeréis al fin. Un terremoto, un sol muerto,
Jotnar estará entre vosotros y habrá lluvias de fuego. Señales de tu caída en las fauces de Fenrir. Aunque ya sospechas cómo sobrevivir. Fluyendo. Burlar tu muerte. Árbol de la vida. De ti partimos y a ti volveremos. Mente y cuerpo fluirán a un tiempo más allá del nuestro. A un tiempo en el que habrás de renacer. Sin compañía. Y Loki lejos. Hecho está. Metémonos al fin. Se preveía hoy.